Nyob zoo, zoo siab tos txais koj los rau kuv Nyiaj Npis Yaj channel. Hnub no kuv rov qab los update txog ntawm kuv cov yub na, thiab update ntawm cov tsiaj na, cov phooj ywg. Es kuv muaj cov yub nkoj dawb no zoo nkauj kawg. Cov tais me no los muaj, cov tais loj li no los muaj na, nkoj zoo nkauj. Ho muaj cov tshuaj, muaj tub, muaj ntxhais tib si na. Ho kuv los kuv muaj yub zaub qhwv zoo zoo nkauj li no, kawg kiag lawm, cag dawb paug li no thiab xwb na. Yuav coj mus cog ces koj muab phua nruab nrab no cog ces tau ob lub zaub qhwv lawm na. Kuv kuj muaj dos zaub txhwb thiab qov txob loj qov txob me, txiv lws suav loj txiv lws suav me, txiv lws suav iab loj txiv iab me, thiab muaj pawj qaib, tshuaj qaib, xa lav taum mog, ntau tsav ntau yam, ob peb yam khoom nyob hauv no thiab. Yog koj xav hais tias koj xav cog yam yub dab tsi no los tiv tauj kuv thiab hu kuv, kuv muaj ntau yam yuav tso tawm rau koj rau lub vij tom ntej no na. Tsis tas li ntawd los kuv muaj ib tug cousin na nyob rau tim Thaib teb, nws xa tau ib co tsiaj lawv hu tias xi xoom la xim no nej yeej paub lawm. Cov tsiaj ntawd yog cov tsiaj tuav hnub tuav hli thiab tuav xyoo. Es muaj 12 tug tsiaj, es yog cov tooj daj, lawv ua tau zoo nkauj kawg na. Muaj ntses nyiaj, ntses kub, muaj tsov, muaj nab, muaj kab taij, muaj liab, muaj nas, muaj me es, muaj nyuj, muaj nees, ntau ntau kawg kuv tsis nco qab lawm. Yog koj xav tau no los ua message rau kuv thiab. Es wb mam sib tham txog ntawm tus nqi, tus loj nws kuj kim zog, tus me nws kuj pheej yig zog. Es zoo siab es koj ho los saib kuv na. Ua tsaug ntau cov me phooj ywg. Txuas ntxiv ntawm no koj yuav tau pom cov tsiaj uas kuv tso rau hauv kuv daim clip video no. Tsis yog kuv li, yog ib tug dab laug lawv li, lawv muab tso rau kuv hauv tus YouTube kom kuv ho pab promote thiab saib puas muaj twg pab yuav xwb. Ua tsaug ntau me phooj ywg hlub thiab tshua. Ua tsaug zoo siab koj los saib kuv. Thov zam txim pub rau kuv na, hnub no kuv muaj ib tug neej tsa los ib tug cousin na, nyob tim Thaib teb na, nws xa tau ib co tsiaj no na tuaj rau kuv, es kom kuv muab tso saib nej puas muaj ntawg nyiam na. Es yog tias leej twg ho xav hais tias xav yuav ib ob khub los ib khub coj mus tau saib los yog coj mus rau hauv yus lub tsev pov haum yuav no ces hu rau kuv tau na. Tej lub nab taub no mas nws muaj yim tus neeg tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no na. Ntses nyiaj thiab ntses kub na, tus no tus me zog, zoo nkauj kawg phooj ywg. Leej twg xav yuav nug tau na. Tus no tus loj loj heev na, no kuj tsis loj loj thiab cov nrab na. Ho muaj cov txiv hmab txiv ntoo thiab no yog maj kiab kab tsib, no yog ob lub tais nyiaj, tais nyiaj thiab tais kub na. Xav thuam no na, nws sau li ntawd hauv na hais tias luam phob thuaj na mo na pho si xa to a kha ti ma ya i ti ka kha va xav thuam no na. Ces koj xav dab tsi tau dab tsi, koj yuav rau siab ntso koj lub luag hauj lwm, koj txhob muaj mob muaj nkeeg, koj yim ua mas kom yim zoo, ua yim ua mas yim tau, kom koj vam meej rau txoj kev hauj lwm, koj cia siab thiab koj ua rau rau siab koj lub luag hauj lwm no na. Ok, phau ntawv no leej twg xav yuav no los yuav coj mus thaiv dab tau na, thiab nws hais tias dab hav zoov hav tsuag, dab toj pob peg vau, dab kwj ha kwj deg, dab pem ntuj pem teb, dab roob dab hav, dab kwv dab tij, dab nkauj dab muam, dab viv dab ncaus, khiav kom tawm tag nrho ntawm tus neeg muaj mob no kom txhob muaj mob muaj nkeeg, xav thuam no na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Y'all singing it wrong. No, I said it. I said it. Ua tsaug cov me nyuam Hmoob. Nej yuav rau peb noj ib pluag los peb tsev txheb puas pluag rov qab rau nej noj na. Kuv tias lub birthday nws muaj 56 xyoo lawm, nws tsis tau noj dua peb cov nws tuaj na. Tsis tau noj dua lub tab laj no. Happy birthday, Dad. Happy to. Kuv tias peb noj tom tsev no lawv tias peb coj kuv tuaj noj, noj tom no thiaj li qab. Ua qab ua luaj. Qab tiag tiag cov phooj ywg. Tais no xwb tsis cim thiab 200.